Biak mal kɛ nath bi ji̱n gua̱a̱th ɛn lɛ kɔn lɛr kɔn lɛ kɔn ka liŋ thi̱n. Ɛn go̱o̱rä ɣöö bä yɛ nuŋ lɛri. Kä nath bi ji̱n gua̱a̱th ɛn lɛ kɔn lɛr kɔn lɛ kɔn ka liŋ thi̱n cä jɛny kɛ gua̱a̱th mi bär luŋ thilɛ la thilɛ video mi cä lɛ nuŋ yɛ kiɛ cɛ kɛn thilɛ news mi go̱o̱rä nuŋ yɛ. Ɛn ɣɔl ɛn go̱o̱rä bä yɛ nuŋ news kɛ kui̱ South Sudan kɛnɛ Ethiopian. Ala kui̱ wec mi cualɛ Gambela kɛnɛ South Sudan. Kɛ rɛy lɔkä wänä kä news diaal ti ci tuɔɔk kä South Sudan kɛ kɛn rɛy naŋ rɛw diaal ɛ tini. Ɛnɔ. Bɛ rɔɔdu pal piny kɛ liɛŋdiɛn kɔ bakɛ tok kɛl bakɛ lat. Kɛ nhiam ken kɔn wä rɛy la̱r kä kiɛ ka̱n la̱r ka̱n na tok. Mi ji̱ ram mi new kä Nath Vision TV bi cu subscribe kɔ ba kä bi jɛ share kɔ ba jɛ kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Kä go̱r wä mi ji̱ ram kɛn notification kɛn i turn on go̱r bi turn on kɔ. Any information bä ŋɔl a cu bä gua̱th ti turn on. Nɔmɛ da wä kä yɛ yɛn i diaal tin jɔɔc ɛn wä. Tɔŋ guɔ̱ɔ̱r kɛ kä Nath Vision TV. Kɛ nhiam bɛ tok min tuɔɔk kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th walɛ kä South Sudan, ci ti ŋuan cikɛ tuɔɔk thɔn ɛlɔ̱ŋ, ca na luny luak yieenä kiɛ ca na ka̱m raar kä luak yieenä kɛ jɛn New Year mɛ. Salva Kiir Mayardit tëë nɛy ti ŋuan ti ca luny kä ɣöö ci New Year cɛ ben. Ɛnɔnɔ. Cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti cɛ luny ti jɔɔc ɣöö ti ca yiɛn, cɛ nɛy ti jiɛn 41 cɛ kɛ luny kä thiec jiɛn duel yiɛn ɛ kɔ kɛ ɣöö ca kɛ yiɛn kä bi luaak ɣɔth cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ luny. Kä nɛy ti jiɛn 41 riwdiɛn kɛn diaal ŋuani ja̱ŋ kɛn ɛlɔ̱ŋ, thilɛ do̱r ti ŋuan ti kɔŋ ti thi̱n, kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ ɛnɔnɔ. Kɛn i̱ tin ca luny do̱r tiɛɛni dɔ̱ŋ dee ka nyam nyamni dɔ̱ŋ ci kɛn wäl dee dhiec dee thiäŋ, cäŋ dhiec ci kɛn kɛ dee thiäŋ ba do̱r diaal kɔŋ diaal diaal a kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Mi ci nɔmɛni cɛ tuɔɔk ku thiec la ɣöö mi jɔɔc jɛ New Year kä go̱r kɛ ni ɣöö bi mal bɛ rɛy South Sudan. Ɛŋu ka̱n tɔ̱ politician ni tin jɔɔc jɛ ɣöö te rɛy luaak yieen kä, ala ni tin jɔɔc jɛ ji̱ SPLA-IO ɛŋu ka̱n kä luny nɔ. Mi la thiec jɛ nɛ ɔ IO Kiir Mayar cɛ jɛ nhɔk ni ɣöö dee tekɛ mi cual party mi cual IO. Go̱r IO kɛɛliw dee rɔ declare piny SPLA-IG kɛɛliw. Nɛmɛ ɛmɛ go̱r ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ kä ɣöö Kiir Mayar go̱r ɣöö SPLA-IO kɛɛliw dee wä piny SPLA-IG. Dee thil mi cual SPLA-IO. Ɛn ɣöö tëëkɛ SPLA-IO mɔ jɛn yɛrɛ ti ŋuan kɛ SPLA-IO kɛ go̱r ɣöö mɛni kɔm ti ŋuan tëë kɔm ti ŋuan ti cɛ woc kɛ SPLA-IO mëëdan. Makal ti piny SPLA-IO. Ɛ täämɛni cɛ Makal cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ram min ruacɛ kiɛ ni tin ci ruac kɛ kɛn guäth da̱ŋ rɛw diaal ti. A wän kä wun mi cɔal Kɔŋ Curalei, ci ran IO, wun mi cɔal Dɔlɔr ci ben ni, nyɔk ci ran IO. Kɛn ni tin ruac IO te kä Makal täämɛni, cikɛ ji̱ IO. But ɛ kumɛn mɛ la kumɛ Kiir Mayar yɛn cikɛ nɔnɔ, kä ɣöö bikɛ guäth tɔ̱ bikɛn kɛ bi thiäŋ. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ mi nyuɔth ɣöö ɛn Kiir cɛ recommend ɣöö dee IO dee cuɔ̱ŋ ala party mi jɔɔcɛ ɣöö cuŋ rɛy South Sudan kiɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ election. Nɛmɛ a kɛn bia ŋa̱c kɛ ŋäc kɔn in ɣöö kɛ election ɛn ti wä na thɛn cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. But nɛmɛ ɛ delay mɛn mi go̱r ɔ lätdɛ a wun mi cua Kiir Mayar ko̱r go̱r ɔ ci Gal Machar cɛ bi wä kɛ election kiɛ ci election ca bi yuɔr kɛ ŋu. Ti diɛl dun kɛn go̱r ɔ ki wun mi cua Kiir Mayar ko̱r bä kɛ delay. Ɛnɔnɔ. Kä Kiir Mayar ca deny kɛ wi̱i̱ kua naŋ kɛ wi̱c nin di kɔŋ. Ɛnɔnɔ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn jak ɣöö bɛ ti ci ti bä kɛ la̱t kɛ jɛ mɔnɔ. Ɛnɔnɔ dee lar ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn ci tuɔɔk kɛ kui̱ kä mɛn ci tuɔɔk kɛ New Year. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛn ci tuɔɔk rɛy lɔkä ŋäc kɔn ni ɣöö tëë ti ŋuan ti ci tuɔɔk rɛy lɔkä. Mëëdan cɛ tuɔɔk kä ni ɣöö ca wa̱a̱t ca jɛ käp ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn. Ja̱a̱ŋ diaal dee tekä wa̱a̱t in diaal ca kɛ joc. Ci wa̱a̱t cɛ wä ka under control duŋ IO, duŋ SPLA-IO. Cɛ pɛn wut mi tet wut General Wutɔŋ Liɛ. Cɛ wa̱a̱t cɛ jɛ clear. Ɛ nyɔk mɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca wa̱a̱t ca jɛ clear ɛn ca wec mi cɔalɛ Nyirol County ca jɛ bök. Mɛ ca jɛ bök ɔni cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca gaat ca kɛ moc buɔ̱ɔ̱t ki ca mɛn ca kɛ moc buɔ̱ɔ̱t. Ca Yuay ca jɛ clear ɛ nyɔk. Ɛn täämɛ rɛy kɔn ɛn rɛy lɔkä kɛ liw teni SPLA-IO ɛ jɛn te rɛy lɔkä mɛn täämɛ rɛy kɔn kɛ liw. Kä rɔy ɛ lat kɛnɛ kɛn kɔn bi ni wä toward Jonglei State. Rɔy mɛni jɛ rɔy mi lat kɛnɛ. Ti diaal tekɛ ti ci tuɔɔk kä wi̱i̱ni kɔn diaal. Te tuɔɔk ŋuak thi̱n rɛy lɔkä. Ci tɔ̱ ti tɔ̱ ci kɛ tuɔɔk. Ɛ nyɔk bɔnɛ kä nyɔk kä ŋa̱t wanɛ mɛni, kä Nasir wanɛ mɛ. Tëëkɛ mi tɔt mi ci rɔ lat wanɛ mɛ kä Ulaŋ. But ca jɛ luaŋ mi tɔt ɛlɔ̱ŋ cɛ tuɔɔk kä Ulaŋ wanɛ mɛ. Kä ca jɛ luaŋ cɛ gɔaa. Ɛnɔnɔ bä dɔ̱diɛn ɛ kui̱ Gambɛl, cɛ ko̱r ci ŋäc kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ ko̱r cɛ te thi̱n ɛlɔ̱ŋ, cɛ na ɣam guäthni da̱ŋ rɛw diaal. Ɛ nyɔk, min ci ku duɔth ɛ täämɛni, cɛ kua ɣöö yan kɛ na tini di ŋuan ca yan kä thi̱ji̱ni. Ca kuäär dee yim di̱t ɛn kä käp dee ni kä Gambɛl ca jɛ yɛn. Ca ŋu ca ni di gɔŋ bä ka ca yɛn mɛn kuäär security kɛn diaal ca kɛ yɛn. Mi jɔɔc ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ŋi̱c ji̱ ni ɣöö la ruac kɛ kui̱ politic kä kumɛ Gambɛl go̱r ɣöö bi politic du bi jɛ pa̱a̱r. Ku ɛn täämɛ ni this time go̱r ɣöö bi raan thok dee pa̱a̱r kä malatdɛ. Go̱r ɣöö bi thok dee pa̱a̱r kä malatdɛ. Ci bi lat ɛlɔ̱ŋ a bi wä kä politic, kɛ wä politic yɛn kɛ na kɛ jɛ. Nyɔk communication phone go̱r ɣöö bi jiɛ jɛ limit kɛ ɣöö mi ruac kɛ phone kɛ call go̱r ɣöö ci bi thiec dip ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ jɔɔc ɛn ɣöö dee ji̱ go̱r kiɛ dee ram ɛn ruac yɛn dee jɛ käp. Mi ci nɛmɛ jɛn go̱o̱r dee la̱r yɛ kä dee mat yɛ. Yɛn i̱ rial ni jɔɔc ɛn ɣöö te guicɛ kä Nas Vision TV dee la̱r lɔc tɛ, thank you. Dee la̱r lɔc tɛ alɔŋ. Lɔŋ bi raar kɛ information kɔ gua̱th ɔ bä nɔ run. Bia te mal, thank you. Cu ji̱ pär wec ɛn dee subscribe kä cu ji̱ pär lo̱ dee share ni kɔ̱kiɛn. Bia te.